Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai kapaîkeu hezie 19 kum 2022, rimai tingchu gu Zeme ma nsa, Zeme kune i ne haimena hangge pau gai de ra de lei. Zai Nagaland ge Felicitation cum Award Program ze HSLC benai HSSLC kum 2022 ge topper wangme leine hangge Nagaland gu police personnelme ramme ne ’nzenai kapaîkeu hezie 18 kum 2022 bamai ge program ze mini conference hall gene le kai de lei ze kacheu lei. Zai Nagaland policeme ne Nagaland ge henai kum kum 2022 ge HSLC class 10 benai HSSLC class 12 gu exam chube ge chumi langme hangge felicitation cum award pei ra hangge lat kaibe ge PHQ, DGP Nagaland gu senior police officer zai PHQ unit commander zai leisiname ramme zai penui kibaume ramme du wang gai de lei ze kacheu lei. Zai chige SST John Longkumer IPS Director General of Police Nagaland ne felicitation cum award gu heto hi ze peipat kai lei ze kacheu lei. Zai chige felicitation cum award gu heto hi peibe ge DGP commendation certificate benai mina hangkat ge rangkâng 30,000 30,000 ze topperme leine hangge pei gai ze pelane mina hang 13me hangge felicitation cum award heto hi ze pei gai lei ze kacheu lei. Zai Nagaland ge henai kum kum 2022 HSLC benai HSSLC class 10 benai class 12 gu exam chu kamime topperme wangme hangge award pei ra hangge sponsor tew gaibe bau ze IPS Nagaland Chapter benai NPS Association Nagalandme ne sponsor ze tew gai kau lei ze kacheu lei. Zai chige felicitation cum award gu program bam ge Nagaland gu DGP ne henai kum kum 2022 ge HSLC benai HSSLC ge exam kai kamime chu kamime topper wangme leine ze haimena ze congratulation ketuabe sam ze zai recha gaibe sam ze pei gai lei ze kacheu lei. Zai chi runne mak ze penui kibaume penui puipeume ze du penui pum peipat ze penui name hangge ning hereu gai beibe ziegene besuiyibe sam du getuabe sam du pei gai de lei ze sa lei. Zai Nagaland Congress Partyme ne sa ze India gu government zai BJPme ramme Nagaland ge makum tingkum kum 2023 ge assembly election bam rabe ge peize BJPme ne chukam rabe hanggene NSCN-IM chipaîme ram ze teitatew rabe hanggene Nagame gu solution kedei ze peipat ri kau lei ze kacheu lei. Nagaland de Congressme ne sa ze henai kum kum 2022 ge du India gu governmentme Naga solution kedei ze peipat vuika ze lamui de lei ze kacheu lei. Leuse du makum tingkum kum 2023 ge Nagaland ge assembly election bam rabe hanggene NSCN-IM ze teitatew ze peize BJPme je support tew gai ze Nagaland ge peize BJP ne chukam rabe hanggene penui chuna riâ changbe Naga solution ze peipat nchi mak kau lei ze kacheu lei. Zai Nagaland Party in-charge Ajoy Kumar benai State Party President K Therie ne sa ze India Modi gu governmentme Naga solution za wangchang de lei ze rang ze lamui lei ze kacheu lei. Leuse du kum 2015 kum ge NSCN benai India gu governmentme ze framework agreement sign tew gai nibe ze liama rei de lei ze acheu lei ze sa lei. Zai chige penui ne kahakibe ge rangchi chiak gai ze Nagaland government zai India gu government BJPme ramme sipaîme je NSCN-IM ze teitatew ze penui je support tew ze kum 2023 ge peize BJPme ne Nagaland state ge election kantabe ge peize chukam rabe hanggene chuna riâ changbe Naga solution, Naga issue ze peipat nchi mak kau lei ze Kumar ne sa lei. Zai Kumar ne sa ze aigum ze sipaîme je teitatew ze election ge chu rabe hanggene sipaîme je teitatew ze penui je support tew rabe hanggene aigum ze tâtew wangbe ze petâu ma de lei ze kacheu lei. Zai chige press conference ge wanggaibe Congress gu secretaries Ranajit Mukherjee benai Vineet Punia ne du wang gai de lei ze kacheu lei. Zai namai luge Assam Dima Hasao District Haflong ge bike kakreibe kau mina hangname je traffic policeme ramme ne nîm lu ze lak kakluibe ze helui chî makme ne video bang lu ze social media ge upload tew gai beibe ziegene video ze viral tat sang ze ziemmena gekieme ne pie tau de lei ze kacheu lei. Zai Haflong Dima Hasao District gu traffic police zai policeme ne sa ze penai ne traffic gu rules, traffic gu hingde ze tewpang beibe ziegene penai ze lak lei ze kacheu lei. Zai policeme ne sa ze penai peireige hingde kedibe traffic gu hingde ze tew nsia beibe ziegene zai tewpang beibe ziegene penai peireige du action kedibe lu gu lei ze kacheu lei. Zai henai kum kum 2022 ge Haflong ge accident case ramme ze pangkie kesang ze bambe ziegene Dima Hasao District Haflong gu policeme ramme ne aigum ze gari kakreibe lam ge leusi nchi mak ze driving licence ga aigum ze gari kakereibe lam ge strict tew sang ze lamui lei. Chipau ziegene haimena chuna ting ge gari kakereibe lam ge ze mi gu leusi nchi mak bam dizai na haimena mâ nting ra hangge rang gai de lei. Zai Manipur SBI team ne henai kum kum 2022 Manipur mpui Commonwealth Game hegei keritpat kesuibe ge gold medalist ngaube pui Saikhom Mirabai Chanu ze hedau gai zai pe hangge hetu hî pei gai ra hangge pe ki Nangpokpi Kakching under Lamlai Assembly Constituency, Manipur ge wangchang gai ze hetu hî du pei gai de lei ze kacheu lei. Zai chige Manipur SBI team ramme ne Saikhom Mirabai Chanu ki ge wangchang gai lu ze sam misongga ze petâu dibe ramme dam gai, zai chi runne mak ze Manipur SBI team lam gene Commonwealth Game hegei keritpat kakesuibe ge gold medalist ngaube pui Saikhom Mirabai Chanu hangge rangkâng cheque ze lakh 5 pei gai de lei ze sa lei. Chipau ziegene Saikhom Mirabai Chanu ne Prakash Chand Sahu Mumbai gene wangbe peu benai Manipur SBI team ze besui yibe sam zai getuabe sam pei gai de lei ze sa lei. Zai Maharashtra gu policeme ramme ne Maharashtra ge sungkling ge henei pampau ga kau henei lung gene AK-47 rifle kechum benai bulletbe gu guli ramme nîmpat de lei ze kacheu lei. Zai sungkling kung ge bam ramme localme ramme ne henei pampau ga kau sungkling ge henei tat ro ze bambe ngau lu dege policeme je rang gai bei ze policeme ne nting kesang ze kilometer 190 riâ gumbe gene chi sungkling bam ge wangchang gai de lei ze kacheu lei. Zai chize seu lube luage Mumbai Raigad gu Superintendent of Police Ashok Dude ne pe gu team ramme je ngau lu ze chi keleupatbe bam zai kagevuakbe bam ge kelo ze wangchang gai lu ze henei ze peu lu ze henei lung gene AK-47 rifle kechum benai pe gu guli bullet ramme ze lupat kai de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene chuna Mumbai policeme ramme ne chi henei ze chau gu mei kacheube ze kau tâtew ku mei kacheube ze chipau lam ge keme ze investigation ze lu la lei ze sa lei. Zai Russia kedei gu President Vladimir Putin ne sa ze Russia kedei ge peize henapoine ramme kie ra zai henapoine lungbe ngka ze seu ngkie rabe hanggene zai Russia kedei ge peize population ziemmena kiebe je ntochu rabe hanggene chau gume mpuinung napoine mina hang 10 lung lume hangge hetu hî ze pei gu lei ze kacheu lei. Zai Russia kedei ge World War II hereibe pakenabe ting ge Russia ge ziemmena chai ngkie kesang dibe ziegene 1994 kum Joseph Stalin ne kaheguangbe ting ge du Russia kedei ge population ntochu ra zai henapoine ramme kie ra zai chau gume mpuinung henapoine lungkie langme hangâ hetu hî pei rabe du sa gai ntua gai ni kau lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Russia gu President Vladimir Putin ne Russia kedei ge mpuinung chau gume mina napoine hang 10 zai hang 10 peirei ze lung lume hangge pe hangge one time payment Russiame gu rangkâng rubles gene 1 million ze pei gu lei ze samhat kai de lei ze kacheu lei. Zai chi runne mak ze mpuinung chau gume ne mina poine hang 10 zai hang 10 peirei lung lume hangge medal ze du penui Russia kedei gu flag kai lu ze penui ki ge da ra hangge pei gu lei ze kacheu lei. Aigene namai kepaîkeu hezie 19 kum 2022 rimai tingchu gu Zeme ma nsa luai gai de lei. Pie gai nime zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.